Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui tsawrhaqzaq deuq daeftaf jawrtaf-eu garkawv mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 16, yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Nawmaf yawshaef byanaeq-awq. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq ni, aqcawq maeqshi Nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 21, yawhuiq 22 yawnyir 21-anr hawsher. Sanqpaq Gaersaq-euq myawq Sanqpaq Gaersaq-anr bif-awq. Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Heulof-aer mae. Paqliqsaer deuq Yeqsur-anr muir-eu mirnae, Yeqsur aq jov-aer dawq yangaeq banq ni aqyawfmaf tsawrganr ganr-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf dov-ir-awr, tsawrhaq tiqdeuq-anr khaer-awr, Yeqsur jawrgar bi ir-awr, Yeqsur-anr heulof-aer aernaeq-awr narhaq-eu mae. Saqlaq-or, nawr-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq garma dawrcoeni maeq-eu mae. Nawr-aq, tiq ghaq-anr-iq maqguv-a. Myavpyawq huiqnyir khawf maqtser-a laer ngamaf siqnya ma. Tov-aer mar-iq, nawr aq jov-aer noeq-eu nya. Ngamaf-anr janaeq laf-awq. Sanqpaq Gaersaq-anr armoq dovnaeq-eu tsaq mae lor, maqtsaq lor laer narhaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr khawf ngae, aqyawfmaf-euq nuima nuinoeq dawqtawvluf-anr siqnya-eu mirnae, aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae nawmaf ngaq-anr lawqhaw te. Nawmaf ngaq-anr pyur tiqbyav bifhaw naeqlaf sher laer aernaeq ngae, aqyawfmaf Yeqsur-anr pyur tiqbyav bif mirnaeq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr narhaq-eu, Pyur heubyav-anr aqsurghaq-euq aqbar, aqsurghaq-euq tsawrmyanr anr-eu nga laer narhaq ngae, aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq Gaersaq-euq tsawrmyanr hawr-eu aqbar nga laer aerkhof naeq ngae, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Tov-aer mar-iq, Sanqpaq Gaersaq-euq myawq Sanqpaq Gaersaq-anr bifkhof naeq-awq. Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bifkhof-awq laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq ngae, aqyawfmaf noeqngae maqdov ni yanqler-awr dov-ir jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, sanqpaq deuq uvlanr-eu uqmov yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer taef-aer uvlanr-eu baoq bifnya mae. Sanqpaq sanqma deuq jav-eu baoq Miqyaer nae bijav-euq mae. Khoermirnae, uvlanr-eu sanqpaq-anr puiq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae bijav-euq aryaq-anr lavcoeq-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, lavcoeq-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar gar yadaq mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq, uvlanr luf-eu sanqpaq deuq-anr guvkhar maqya-a. Aerkhawf, yawdoer yawcawv yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq guvkhar ya mae. Tov-aer mar-iq, nawmaf uvlanr luf-eu sanqpaq-anr guvkhar maqya ni daefmawf mir-a lor. Yawmuiq jeq mr-awq. Sarjax lafkhoer daef-awr, sarjax yif-awr yawmuiq jeq mr-awq. Aqyawfmaf nawmaf-anr jaceuq naeqlaf taef-a. Aqyawfmaf-anr bifpaq-aer dovpaq-aer ghae-eu jeq-anr bifnaeq dovnaeq-awq. Armoq taf-eu tsawrhaq-anr armoq dovnaeq-awq. Kawq taf-eu tsawrhaq-anr kawq tafnaeq-awq. Yawzeu baw paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw naeq-awq. Taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr taqhuiq taqmanr naeq-awq. Nawr yawmuiq jeq yanya ni Miqyaer aqyawfmaf-anr khaertaq-euq mae. Aerkhawf, nawr yawhaiq jeq mr nar guv-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf micaer yawqngaef-aer safluf-eu maqngeur-a. Yawhaiq jeq kharmr-eu tsawrhaq-anr bidar naeq-eu laer Miqyaer aqyawfmaf-anr khaertaq-euq mae. Khoermirnae, sanqpaq deuq uvlanr-eu lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Darnaeq-eu jeq-anr guv-eu mirnae jawr-eu taef-aer taqbi pyeuf. Nawq-euq siqnya-eu nuima khawf nuisar of ni yawmuiq jeq janr-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Yawbae jeq ngar nawmaf-anr heulof-aer bif-eu ma. Miqyaer-anr shar-eu guiqlanq shar-eu aqcawq-euq gharduq guiqlanq shar-eu khawr-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq janr-awq. Uvlanr-eu deuq khawr-eu sanqpaq deuq-euq gharduq khawf khoerlof-aer janr-awq. Khoerlof-aer janr nar, aqdui nuisar of-awr, nuima tsofngaer ni ghae-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer yawzeu baw-awr, mrkhmq-eu yawqjeq navluf mrmr-aer yadaef taef-a. Khoerlof-aer guiqlanq shar-eu-aq, yawmuiq jeq tiqjeq mae. Aqdui-euq kakhof ghaq pyeuf-eu Miqyaer khawf nuikhanr shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq bi yamawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Marmar ni ghae-eu Miqyaer-aq, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq tsaqler tsanrler nyani mr-eu tsawrkaq khawf tiq ghaq jawr-eu taefmae. Tsawrkaq khoerghaq Yeqsur Kali mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr bifdan-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer kakhof mawf-eu garkawv aryamq tsaqlar ngae, bisiq bimawr le-eu sarkir pyeuf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 7, yawhuiq 13 yawnyir 7 lafkhoer-eu, nawmaf-anr Miqyaer dawqkawq maeq-eu aqyuif aqtsu deuq-anr taqngaer. Aqyawfmaf nawmaf-anr Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-eu mae. Aqyawfmaf shirngae keuvni mr-eu shar-eu deuq-anr nawmaf sharnoeq-awr, aqyawfmaf jan-eu gar dzawgeuf-awq. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geuf-eu deuq-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq garkawv aqyawfmaf Miqyaer-anr yajawr maeqnaeq-eu mirnae, aqyawfmaf nawmaf-euq saflar-anr yawmuiq-aer hawluf pyavluf mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer hawluf pyavluf ngae, noeqshaq-eu jeq maqjav-aer laqkhaq caertavni mrnya sharnya ni aqyawfmaf-euq dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Maqnarhaq nar, nawmaf-euq gharduq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr mrjaq khawf dawr-eu garkawv-anr narhaq sher. Miqyaer khawf myawq mr gar nuima tsaq mae. Miqyaer Aqdaq khawr-eu Erbav-anr bae-awr, yarkmr lafkhoer bijawr ngae, yarkmr lafkhoer hawpyav-awr hawpir-eu ghaq bigeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf dzerzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni iqbax mr-eu mirnae, yarkmr lafkhoer maqbi jawrni lafnyir paw taedov-awr bijawr-euq mae. Miqyaer mirtsaq yur-awr, mirtsaq nae aqyawfnyaf-anr bae-eu lof-aer, mirtsaq-anr beuq beuq-aer bimr bidzaq bikhawf bidawr-eu mae. Yeqsur maeqgar yagaq-eu tsawrhaq deuq yanqdui dui ler-awr aer-eu, tsawrhaq heughaq heulof-aer ghae-eu deuq aqgeu gar nae ya-euq nga. Aqyawf-aq, Maqlir-euq aqli lafsawv sawv nya-eu khoerghaq-euq zaq maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer-eu, jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr lafkhoer aqyawf maeq-eu tsov-eu mae. Aqyawf maeqgar tsovgar yagaq-eu tsawrhaq ghawqmyani zanqdui dui ler-awr heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaq heughaq teulof-aer ghae-eu jeq aqgar laqir-euq nga. Aqyawf-anr biftaq-euq yaqsiq tsawrganr teu aqgeu jeq-eu yaqsiq tsawrganr nga. Arnavnav-aer ghae-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqyawf mrdov laf nya-eu nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq nawmaf-anr nuima tsaq-eu uqtaf, nawmaf tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqya ghoeni, ngamaf nawmaf-anr maeqnaeq-eu lof-aer tsofngaer ni jawr-eu lafkhoer, yawqha-euq mrmyawq sarkawv mrmr-aer, lafmyawf lafmuv mr-awq laer ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu ma laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, ngamaf nawmaf naeq-aer jawr ngae, ngamaf nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Gar maqmr nar-eu tsawrhaq-anr khawf taqbi ja laer aertaq-euq ma. Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq tiqjeq maqmr maqshar nanr-eu uqtaf, yawqha-euq gar tiqpawf-iq maqmr-aer, aqcawq-eu gar-anr taef-aer lavbanq luf mae jer laer ngamaf yagaq-eu ma. Ngamaf khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawq heulof-aer bif-awr, ghaq heulof-aer bif-eu ma. Tsofngaer ni jawr-awr, yawqha-euq gar mrmr-aer, yawqha-euq dzaqdzaq dawrdawr yawqha ja-awq laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv paraer-eu, ngar khawr-eu ngaq naeq-aer jawr-eu deuq, loq-eu deuq, yani ngaq-euq aqlaf heu gar mr-eu gar nawmaf siqnya mae. Nawmaf khoerlof-aer yawkhav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr ya cawba ni, ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Bif-eu ghaq ya-euq deuq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer aer-eu mae. Dawq heudawq-anr Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khoerdawq-anr maqya ngaer ni, yawqjeq navluf lafkhoer ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu ma laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 22 hawr-eu 24, yawhuiq 3 yawnyir 22 hawr-eu 24 lafkhoer, zaqkhav deuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawqha-euq bawleq-eu aerdawq narhaq-awq. Bawleq deuq nae bi jaceuq-eu laer bawliq mawrgar taef-aer dawq ghov ghov-eu jeq maqbi pyeufni, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw-eu mirnae, nuima lafkhoer keuvni dawq ghov ghov-eu jeq bipyeuf-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq-euq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq-anr nawmaf ya taef-a laer nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf gar mrnaeq luf-eu bawleq marmar ni ghae-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Maqmuiq-eu jeq mr-euq tsawrhaq yawqha nae kharmr-euq lof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr myavpyawq huiqnyir maqtser ni yarkhaq dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq pyeufluf-eu bawleq deuq-euq lafov jawr-eu zaqkhav deuq-aq, yawqha-euq bawleq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf yawqha-euq bawleq-eu aqyuif aqnyir pyeuflar-euq mae. Khoeruqtaf, bawleq deuq-euq gar-anr aqcawq navmaqtser laejae-awr mrnaeq paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mrluf-eu khoer-aq, aqyawfmaf gaq-eu Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr mrcu-eu jeq pyeuf-eu mae. Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 9 hawr-eu 10, Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, zaqkhav deuq yawqha-euq bawleq-eu aerdawq narhaq-awr, yawqjeq navluf lafkhoer bawleq deuq nuikhanr shirni yadaef-awr dawqpov maqya pov-a laer maeqnaeq-awq. Khoeruqtaf, bawleq deuq-euq myawq maqya khoeq-a. Maqya khoeq-eu uqtaf, aqmyanluf muiq-awr sarjax yif-eu garkawv yadaef maeqnaeq mae laer maeqnaeq-awq. Aqyawfmaf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-eu heu arnavni muiq-eu jeq pyeuf-eu garkawv, aqcawq mawrnya ni khoerlof-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10-anr hawsher. Gar yawnyir lafkhoer sarjax yif-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf sarjax yif taef-a. Gar yawnyir lafkhoer maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf maqshuif maqdawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 39 yawnyir 1 hawr 6, yawhuiq 39 yawnyir 1 hawr 6-anr keuvni hawsher. Sanqpaq Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, Yorsaev nae kharmr kharshar-euq jeq dawqtawvluf huiqlar manrlar luf gar yamawr-euq mae. Aqyawf-anr yeurcu-euq Irjirtuv tsawrhaq yawhuiq yawmanr khoerghaq-euq nymr-anr aqyawf jawrluf ngae, Yorsaev naeq-aer Sanqpaq Miqyaer jawr-eu mirnae, Yorsaev-anr guiqlanq bif-eu mirnae, kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw gar yawhuiq yawmanr khoerghaq yamawr ngae, Yorsaev-anr nuikhanr shir-awr, paqma taq coer-awr ghoe coer-eu mirnae, aqyawf-euq nymr khawr-eu aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr bi khawf bi pyav-euq mae. Yorsaev khawqdanq bae ngae nan-anr nae, Yorsaev baqdanae Miqyaer guiqlanq bif-awr, nymr khoer nymr lafkhoer lafnyir maqaer, pyurshuir myawqganq deuq myaqlar luf-eu mae. Yawsanr ghaq aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Yorsaev nae bi khawf bi pyav-awr, tiqjeq-anr-iq khanq maqlanr ni khanr khof khar maqya ni daef-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 41 yawnyir 38 hawr 41, yawhuiq 41 yawnyir 38 hawr-eu 41 lafkhoer aer-eu, Yorsaev Irjirtuv sanqpaq pyeuflar-euq mae. Irjirtuv sanqpaq aer-eu, Yorsaev lof-aer ghae-eu Miqyaer yawsanr jawr-eu tsawrhaq aqduimaf maqpar povmawr nya-a laer aer-eu mae. Irjirtuv-euq sanqpaq khoerghaq Yorsaev-anr aernaeq-eu, Garkawv heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae nawq-anr panmaeq naeq-eu mae. Khoermirnae, nawr-aq, yawqghaq navluf navmaqtser tsawrganr anr-awr, noeqshiq noeqmawr nya dzaeq-eu yawduq baw mae laer ngamaf siqnya ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq mirkhanq khoertav uvlanr-eu ghaq bigeu-awr, ngaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf nawq-euq aerdawq-anr bi narhaq ma. Nawr navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu ghaq ngar tiq ghaq jawr-eu taef ma. Nymq-mr ngar nawq-anr Irjirtuv mirkhanq khoertav uvlanr-eu khawr-eu, khawf-eu pyav-eu ghaq bigeuf ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorsaev-aq, yaqguq tiq ghaq pyeuf-eu khawf, sarjax yif-awr, yawshuif yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Teumirnae, Yorsaev kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif-eu mae. Ardov deuq aqyawf-anr muir khawf, aqyawf ardov deuq-anr maqmuir-a. Teumirnae aqdui ghae Yorsaev-anr dzawgeuf-awr mr-awq shar-awq. Aqdui nae kharmr kharshar-euq muiqmuiq doerdoer dawqtawvluf, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar mae. Bawleq deuq-or, yawqha-euq zaqkhav deuq-anr yawtsaq yawdawr dawr-aer hawnaeq-awq. Nawmaf khawf, mq khoertav ngamaf-euq bawleq jawr ma laer zifdan ni noeqtmq-awr jawr-awq. Nawmaf-euq bawleq-aq, Yeqsur mae de. Miqyaer-eu gar nar, shaqzanq jeq-anr dawq khawfni tsafbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr dzawrshaq luf mae. Arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni tsafbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr dzawrshaq luf mae. Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Yawmuiq shar nae.